Voituk Pathienin hun ṭha tak el mi buotsai pek a. Khawvelin nuhai ni pursun takin hmangin kum danghai khan program a burik thei ang patawpin kohran tin khawmin buotsaiin nuhai nia program hmang a hlutzie le nuhai chawimawina hun hlu tak el ei lo hmang hlak kha tukum hin kum danga ei hmang angin hmang thei naw inla khawm Pathienin hun remchanghai mi buotsai pek a. Pathien thua inpawl tlang thei ding le bik takin nuhai ni chanpuol bika ni ser mani remchang ang peia hmang thei dinga a mi lang ṭhuoi leiin mi ṭhuoitu ei Pathien kuoma ei renga ei lawmthu ei hang hril a. Khawvela nu nei lova khawvel hlu hin um ka ring naw a. Ei Lalpa Isu Krista, Pathien Naupa meu khawm khawvela hung pieng ding chun an siengna dingin nu a mamaw ve leiin tisa dan takin a nu chu Mari a nih ti ei hriet a. Pathien mi Thlarau Thienghlima sip Lalpan a thlang suok a. Chuleiin chun vawisunin nu phing sunga inthoka insienghai popo chun nu hlutzie hi ṭawngbauin inzawt thiem nawin, inzawt lovin zawt seng naw inla khawm nu hlutzie hi a hretuhai vawng ei ni khawm kei ring bawk a nih. Chuleiin chun vawisun vawituk huna hin nu lo ni tahai popo le tuta nu ngirhmuna ngirhai popo hi vawituk zingkar huna hin Lalpan nu ṭha tak el nang khawvelin a nei theina dinga nu ṭha a mi pek leiin lawmum ei hang ti a. Vawituk zingkar huna hin nuhai popo mani umna hmun senga a lo hretu le lo ngaituhai popo hi pahai le nauhaiin kan nuhai hi ditsak takin vawisunin nuhai ditsakna chibai bo chu kan inhlan cheu a nih. Lalpan nuhai rawngbawlna mal a sawm a, sungkua pa ta dinga rawngbawlna le nauhai ta dinga rawngbawlna le sungkuo ta dinga a rawngbawlna, kohran, khawtlang le ei ram ei hnam chena nuhai inpekna vawisun hin theinghil ruol a ni naw a. Chuleiin chun Lalpa malsawmna dawng zawma nu popoin taksa le thlaraua Pathien malsawmna tam tak donga, malsawmna insunga le kohrana le khawtlanga phurluttu, semdartu, malsawmna inthluntu ni pei dingin nuhai popo ditsakna Pathien hmingin kan hlan cheu a nih. Vawituk zingkar huna hin Pathien thu ngaituo tlang inla nuom chu Genesis bung 2-na chang 18 tieng ei ta, chang 21-a inthokin 23 chen kha ei hang tiem sa ding a nih. Chun Lalpa Pathien chun, Mihriem ama kha baka um hi a ṭha naw ie. Ama ṭhangpuitu ding, an kawppui ding awm mi siem pek ka tih, a ta. Chang 21-a. Chuongchun Lalpa Pathien chun mihriem chu inhnik takin an intir a. Chuongchun a in ta a. Chun a nakru pakhat a lak a, chu ai chu tisain an hluosittir a. Chun Lalpa Pathien chun mihriema inthoka a lak nakru chu nuhmei a siem a, mihriem kuoma chun a ṭhuoi a. Chun mihriem chun, "Hi zet hi chu ka ru ang ru nei a, ka tisa ang tisa nei ngei chu a nih. Pasala inthoka lak suok a ni leiin nuhmei ti ding ning a tih," a ta. Thuvarhai bung 31-na. Chang 10-na thu tiem sa ngei ei tih. Nuhmei ringum chu tuin am hmu thei ta? A hlutna chu lungmantamhai nekin an sang dai si a. Lalpan a thu ei suklanghai chan senga mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Mi hmangaitu Lalpa kan Pathien, nu ditum tak el vawisun hin i mi pek leiin lawm kan tiin lawmthu kan hril che. Kan nuhai hi Lalpa, kan nuna chu an hlu tak seng a, anni neka ṭha hrim an um nawh. Kan ta dingin an ṭha tak a, kan ta dingin an fel tak a. Kan ta dingin, aw Lalpa, an hmangaina hi a tluontling a nih. Nu ditum tak el vawisun hin nangin i mi pek leiin lawmthu kan hril che a. Vawisun hin Lalpa kan Pathien, kan lungrila inlang vawng vawng el chu mani insiengna nu nei ta lohai, chungtienga nangma kuoma lo inlawi ta, khawvela chengpui thei ta lo, fahra le mal ngawi ngawia inhrehai po po ta dingin, vawisun hin, aw Lalpa, mihriem ram taka chu an nuhai lo um ta nawhai sienla khawm, Lalpa, kawng iengkima nang an iengkim i ni hlak angin, taksa hmel hmu theia nu nei ta lohai po po ta dingin vawituk hin kan hung ṭawngṭai a. Nu ang sunga thlamuong tak le hlim taka, lawm taka an um angin, Lalpa, nangin vawituk hin mani nuhai lo chan ta leia mitthli tla suna lungngaia inrumhai po po kuoma i Thlarau Thienghlim leng thar dingin lungsiet ṭhangpuina kan ngen che a. Vawisuna nu mi la dampuihai hi, aw Lalpa, an phu tawk khawmin kan chawimawi hne naw. Khawvel chawimawina po po laia chawimawina insang tak hi an phu hli hli a nih. Nisienlakhawm Lalpa, vawisun hin mi hmangaitu kan nuhai kan chawimawi zo naw a, anni kan inpak zo naw. Nisienlakhawm Lalpa, nangin i hriet fai vawng a ni kha. Kan lungril takin kan nuna hin, aw Lalpa, an hlutna hi a thar zuol a. Vawisun huna hin a bik takin hmun tin ram tina um inkhat nu lo ni ta, Lalpa, vawisuna anni chanpuol kan hang hmang le inzawmin, mani ngirhmun senga nu ṭha le ringum, nu bel tlang, khawvel a hlutna khawm an chawk zo lo khawpa nu, Lalpa, mi ngainat um le nu hlu tak el ni thei pei dingin, Lalpa, vawisun hin kan nuhai hi nangin siem thar dingin i lungsiet ṭhangpuina kan ngen che a. Taksa tieng panga hrat nawna le hrisel nawna dam, bawrsawmna dang dang khawm nei hlak an tih. Amiruokchu sungkuo an awp khawmna hin, Lalpa, sungkuo thlamuong taka siem pei thei dingin kan nuhai Lalpa nangin thlarauin siem thar rawh ti kan ngen che a nih. Vawisun i thu kan hang suklang hi hril ding kan inbuotsai a. I thlarauin mi pawlin, chuongchun kan hun tawi te hi i ropuina dinga kan hmang ding a. Mi ṭhuoi dingin, mi sandamtu Lalpa Isu kan che. Amen. Le nuhai hlutna hi hril seng naw mei nia. Vawisun huna hin hang inzawt ding ni inla khawm inzawt seng naw mei ni. Amiruokchu Pathien thu a inthoka ei hmu angin nuhai an hlutzie hi tlawmte vawisun hang tarlang ei hang nuom chu a nih. Ka ti ta angin, ei nuhai seng hi ei ta dingin an ṭha tak a, ei ta dingin mi hmangaitu tak an na. Chuleiin chun chawimawi an phu em em a. Vawisun ni hin nu hi sungkuo hlimna chabi kawltu, nu hi sungkuo hmangaina chabi kawltu, sungkuo hlimna chabi kawltu poimaw tak a la ni leiin, vawisunin an hlu bik em em kei hriet a. Chuleiin chun mi insung ei lut a, pa tak ṭawng tam lo, pa tak el mi ṭawng tlawm lo ni sien la khawm, insunga nu tak hmel hlim taka ei hang hmu chun sungkuo boruok hi a danglam a, inlenghai ta ding khawmin a danglam a nih. Chuong ang bawk chun nauhaiin, nauin an lungril po po hi pahai kuoma hin an hril vawng ngai naw ti dam ei hril hlak a. Amiruokchu ei nauhai hin an nuhai kuoma ruok chu an lungril po po hi an phawr ngam tlat a nih. Chuleiin chun pa hi an hlu naw ni lovin, sungkuoa nu hlutna hi an sang hle a nih ti a mi suklang pek niin kei hriet. Nunghak tlangval voi khat puitling ta inngaihai khawma lungrila pai an nei a ni khawma, pa kuoma nekin nu kuoma hin an phawr lang a. Nuhmei pasal inzawngna kawng khawm ni raw se, nu kuoma dit dan, dit zawng, dit naw zawng khawm an hril ngam a. Chuleiin chun nauhaiin lungril an phawr langna ngam chu nuhai hi in ni tlat a nih. Chuleiin chun nuhai hlutna hi an sang hle a nih ti a mi sukchieng pek a nih. Genesis bung 2-na thu ei tiemna khan Adama inthoka nuhmei siema a um dan ei hang tiem a. Adama inthokin Lalpa Pathienin Adam nakru la suokin mihriem a siem a. Chu nakru a ruok hrukbit ding chun a ruok chu tisain an hrukbit tir a. Adam nakru ruok chu mihriem pakhat hung siemin, chu chu pasal lai inthoka lak suok a ni leiin, chu nuhmei chu a hminga khawm nuhmei ti a nih. A hnunga ei hung hmu dan chu a hming hi Evi tiin ei hmu a. Chu chu pasal ṭhangpuitu ding a ni thu ei hung hmu bawk a nih. Lalpa Pathien chun mihriem chu inhnik takin an intir a. Chuongchun a nakru pakhat a lak a, chu ai chu tisain an lo siptir a. Lalpa Pathien chun mihriema inthoka a lak nakru chu nuhmei a siem a. Mihriem kuoma chun a ṭhuoi a ti hi, Adama kuoma chun a ṭhuoi a. Chun mihriem chun hi zet hi chu, Adam chun hi zet hi chu ka ruang ru a nei a, ka tisa ang tisa nei ngei chu a nih. Pasala inthoka lak suok a ni leiin nuhmei ti ding a tih, a ti a nih. Chuleiin chun hi nuhmei hi ṭhangpuitu ti a nih. Thuhriltu pakhatin nuhmei hi an ṭangkai ve khawp el a ti a. Amiruokchu kei chun ṭangkai ve khawp el ti hi chu ka ti phal naw a. Ṭangkai ve an ni naw. Nuhmei ṭhang lovin khawvel hi a um thei naw a. Nun khawvel a siem a nih an lo ti angin, ei khawvel ei chengna hi nu ṭhang lovin a famkim thei naw leiin, pa kha chau a dam a um lai khan malin an riet ngawi ngawi a, ṭhangpuitu a ngai a, an kawppui ding le, a chengpui ding le, a nun sukhlimtu ding le, a chengpui dingin midang a mamaw a nih. Chu midang a mamaw lai chun mak tak el chu Pathienin pasal bawk a siem sa naw a. Adam pahnina a siem sa naw a. Adam pathumna ding pasal bawk a siem sa bawk naw a. A i siem chu Adama inthoka, Adam nakru lak suoka inthokin nuhmei hi a siem a nih ti ei hmu a nih. Chuleiin chun pasal khatin khawvel hi a luo thei naw a. Pasal khatin khawvel hi a nei thei naw leiin, khawvel sukfamkimna ding le khawvel hin hlimna a kawl a, lawmna a kawl a, mi lungngai a hnem theina dingin Lalpa Pathienin pasal a siem belh sa naw a, nuhmei a siem tlat el a nih. Mak ve tak el chu a nih. Pathienin mi a lo siem kha, pasal ang vawnga lo siem ni sien la, leilung luo sip ding khawma Pathien a ri rawng thei ding a ni naw. Amiruokchu nuhmei a hung siem kherna khan pasal sukfamkimtu ding le pasal lungngaina, a khawsawtna, a beidongna le a nun sukhlimtu dingin Lalpa Pathienin pasal bawk ni lovin nuhmei a siem niin an lang a nih. Chu chu lei chun ṭhangpuitu dingin nuhmei a siem a nih ti a nih. Chuleiin chun Lalpa Pathien chatuon remruotna hung inlang hi, nu ṭhang lovin khawvel hi an luo thei naw a. Nu ṭhang lovin khawvel hi luo thei khawm a ni bawk naw. Chuleiin chun vawituk hin nuhai hlutna ei hriet suok theina ding chun, Pa Pathienin mihriema i siem, Adama i siem hi, ama angpui ngeia i siem mihriem hmangin Lalpa Pathienin nuhmei an duong dan hi, mihriem ama angpui ngeia i siem Adama inthok bawkin, Adama nun, Adama hringnun a ruok hruk bit ding le, a khawsawt amanih, a beidong amanih, a lungngai amanih, kha laia khawsawt beidong taka um, hnemtu ding le, pawlhlimtu ding le, sukhlimtu ding le, khawvel leilunga rorelpuitu ding le, thilsiemhai popo enkawlpuitu dingin Lalpa Pathienin ama angpuia a siem Adama inthok ngatin nuhmei hi a siem a nih. Chuleiin chun nuhmei le pasal danglam bikna hi hang clear, hang sui ding ni inla chu, hril ding khawm chu tam tak um mei a tih. Amiruokchu vawituk a ka hril nuom dan chu hieng hi a nih. Lalpa Pathien a i siem dan a hin pasala inthoka lak suok a ni a. Chuleiin chun nuhmei chu nuhmei Adama inthoka lak suok a ni leiin a hminga nuhmei tiin an buk a nih. Chu umzie chu nuhmei hin Adam hringnun, Adam a lungril ruok, ama tisa a nakru lak suoka um, a ruok hruk bitna dingin tisa Lalpan a hmang a, Adam nakru chu a hruk bit nawk a nih ti ei hmu a. Amiruokchu chu laia poimaw em em ka ti chu, Adam a lungril ruok riva inhrietna, Adam a kha chauha khawvel a hluo khan, mal riva inhrietna lungril kha Adam a hin a um niin an lang tlat a nih. Chuleiin chun rorelpui ding, Ramsa chi tinreng laka Pathien thilsiemhai popo chunga rorelpui ding mamawa an hriet niin an lang a nih. Chuleiin chun Adam a lungril a ngaituona le ama tieng panga hrietna popo, mal riva an hrietna le Adam a lungril ruok riva inhrietna hrukbittu chu nuhmei a nih ti hi a mi sukchieng pek em leiin. Chuleiin chun Pathienin nuhmei an din dan hrim hin hringna ang khat char, pasal neka hringna inhnuoi lem ni lovin, pasal ang bawka hringna, Thlarau Lalpa Pathien ei pek chu hringna neiin, Lalpan mihriem a siem Adam a hringna ang bawk nei vein, chuongchun danglamna nei lovin pasal le nuhmei chu Lalpa Pathien a siem a ti. Chutaka chun vawisunin nuhai, pahai le Lalpa Pathien an siem dan hi, a siem hmasa lem chu pil bawk hmangin a siem a, a siem hnuhnung lem nuhmei ruok chu a pasal nakru hmangin a siem a nih ti ei hmu zing laiin, ama tieng panga chu hringna pumkhat, hringna ang khat charin a siem a. Chu hringna chu hi mihriem Adam le a nuhmei Evi hin chu hringna chu an nei a nih ti ei hmu a nih. Chutaka chun nuhmei siema hung ta phing chun, pasal lungril ruok riva inhrietna, pasal khawsawn riva inngaina chu Adam hringnuna chun a hung bo ta niin an lang a nih. Chuleiin chun ṭha a ti em em a, mawi a ti a, a chengkhawmpui a, a hlimpui a, ieng chen am an um khawm. Suol an thluk hma khan ei hriet. Chuleiin chun Adam a hringnun kha a famkim a nih. Nuhmei um hma po khan chu a famkim zo nan lang naw. Lalpan nuhmei a siem hma inthawk ruok chun Adam hringnun kha a famkim a. Chuleiin chun Pa Pathien a siem dan khan danglam bikna hrim hrim nei lovin nuhmei kha a siem a. Chuleiin chun pasal lungril, pasal khawsawn, annawleh pasal mal riva inhrietna, pasal kata leilung a lo a, rorel a, pasal khan riva um kha hi a famkim naw leiin, sukfamkimtu dingin nuhmei chu pekin a um ta a nih. Chuleiin chun nuhmei Lalpan a siem, a siem ṭan tira inthawkin a hlu em em a. Hringna thua chu ei hlut dan ang khat vawng a nih. Amiruokchu ka zuk hril nuom tak a pakhatna ding chu, nuhai Lalpan a siem dan hrima khawmin hlu bik riva a siem niin an lang a nih. Chu umzie chu Adam lungril ama kha chu a um kha ṭha naw e. Pathien lungril le Adam a lungril kha ei hang ngaituo zawng chun, chu a mal riva inhrietna, khawsawn riva inhrietna hrukbita pa lungril dam sukdamtu dingin nuhmei kha Pathienin bik riuvin a hang siem nghal niin an lang. Chuleiin chun nuhai hi vawizan ei insiem dan reng khawm hlu bik riva insiem hi, pahai ta dinga hlu bik riva insiem hi lo ni hrim a nih. Lalpa Pathien a mi an din danin hlu bik riva a lo indin, a lo siem niin an lang a nih. Chuleiin chun vawisuna nu hlutzie hi ka ngaituo chun, Lalpan an din ṭan tira an din dan hrima inthawkin nuhai hi an hlutzie hi Lalpa Pathienin pa ang sunga an hlutna hi a lo inlangtir hmasa tak niin an lang. Chuleiin chun vawisuna nu ni ta popohai hin Lalpan a mi siem dan hin a bik riva a mi siem a nih. Special taka Lalpan a mi siem bik a nih. Kei nu a nuhmeite, kei mi nu ang tluk lo hi, kei mi nu ang ni ve lo hi i lo ti el thei. Amiruokchu tukhawm mi nu ang an um nawh. Mani nu ei nina zawna khan a hlu tak, a ṭha tak ei nih. Chuleiin mi nu ang ei ang tekhi tum chun tukhawm mi nu ang hrim hrim ei lo um nawh. Amiruokchu ei inangna tak el chu Evi inthawka Lalpan a siem dan hrima khawm special purpose bik riaua dinga Lalpan nuhai a lo siem cheu in ni leiin in hlu bik a nih vawituk hin. Pasalhai ta dingin in hlu zuol bik em em a nih. Chuleiin chun pasal hringna a bukima nei ve zing si, Lalpan a dit ang taka ei siem pasal ni ve bawk si, amiruokchu nun rawk thlatal kha lo um thei a nih. Chu chu hrukbittu chu vawisuna nuhai in nih. Insunga pa a nun rawk riau a, pa khawsawt, pa beidong, inkhat pa khawsawt beidong em em el, ṭawngkham ṭawng suok loa to ṭawk ṭawka um, lungngai beidonga um a, pasal chu tlangpuiin lungril hi, pasal lungril hril zawr zawr ei tam naw khawp el a. Amiruokchu khawsawt amanih, beidong amanih, harsatna leia lungril inrim em em amanih, thil iem a ni lei a ni khawma a tuorin an tuor tluk tluk. Thil thawpui a ngai ni khawmin mi hung thawpui ta ang ti vat neka to ṭawka thaw ṭawk ṭawk el hi a tam lem pa hi an nih. Chuleiin chun chuong huna nuhai ei hlutna suklangna dingin Lalpan a min din dan hrima hin nuhai pa nun rawk hlubittu dingin a mi lo indin a nih. Chuleiin chun vawisuna nuhai po poin Pathien a min din dan hrima hin ka pasal ta dinga a nun rawk hlubittu ding, ka pasal ta dinga a nun beidong, a nun khawsawtna, mal riaua inhrietna, mi pa anga pa ni zo nawna inhriet riauna, chuong po po hrukbittu dinga Lalpan kei nu ve hi a mi lo siem a nih ti hi nuhaiin inhre thar nawk inla nuom ka ti. I pasal ta ding chun midang po po nekin nang i hlu tak a. Chuong chun i pasal khawsawt a beidong nemtu ding chun mi po po nekin nang kha i hlu tak a nih. Nang i tlin tak bawk a, nang i thei tak bawk a nih. Ieng lei, i pasal lungril hre chiengtu chu nang i ni nawh. Chuleiin chun chu hrukbit theitu dinga Lalpan Adama inthawka hlutna neia a mi lo siem ta hrim ei insiekna renga inthawka, chuong ang hlutna neia a mi lo siem ta reng ei ni leiin mani nina hre suok tharin vawisun hin, vawituk, vawisun hin, aw, kei insung rawk, annawleh ka pasal a nun rawk riau el, ka pasal a nun beidong riau el, ka pasal a nun ṭhangpui ngai em em el. Chu chu ṭhangpui thei ding chun Lalpan kei hi Adama inthawkin special taka a mi lo siem bik nu ka lo ni zing a ni nawh. Mi nu ang ni naw lang khawm i lo ti el thei. Ka ti ang, mi nu ang tu khawm an um nawh. Mi hriet ang hre naw lang khawm i ti el thei. Mi hriet ang hretu khawm an um nawh. Ka hriet ang hre khawm an um nawh. Mi hriet ang khawm ka va hriet zo bawk nawh. Nangma dinga tlinna hrim hrim i nei naw ti in hriet el thei. Amiruokchu Lalpan i ta dinga, ni lo, i pasal ta dinga iemani bik riaua nang kha a siem che le, Lalpan a siem ang san tak che a, i pasal ta dinga i hlutna i suklang theina dingin Lalpan a siemna san che kha vawitukin hang ngaituo thar la kei nuom em em a nih. Chuleiin chun Pasal lungril ngar takin hmelma'n ei hne thei lo, hmelma'n ei tukdawl thei lo khawm hi nuhmei chun awlsam takin an hne thei a nih. Ieng lei pasal lungril hi lak tlat an nawh. Evi kha Adam-in a hmu chun a mit a lak el chau a ni nawh, a lungril kha lak hlak el niin an lang. Chuleiin chun a lungril a lak hlak leiin, ka tisa ang tisa nei a, ka ru ang ru nei, ama angpui, ama ang tak, ama le pumkhat nina kha Adam-in a zuk hmu ta nghal el a nih. Chuleiin chun vawituk hun ei inngaise ding ei nih a, nuhai. Mi angin i thiem naw lo ni el thei. Mi angin i lo var naw khawm ni el thei. Mi angin i lo nei zo naw khawm ni el thei a nih. Amiruokchu nauhai, vawisuna nuhai, Lalpan bik taka ei siem cheu a nih ti kha hang hre thar inla nuom ka ti. Chuleiin chun pa lungril hne theitu, pa lungril latu chu nangni in ni leiin, nakie va ka ti ang, hlimna chabi kawltu chu nuhai in nih. Sungkuo hlimna chabi kawltu chu nuhai in nih a. Pa lungril ngar tak khawm ni raw se, a suknem theitu chu sipai hratna, sipai tha hratna khawm a ni nawh. Dan le dun khau tak zamna khawm a ni nawh. Nuhai hin pasal lungril ngar tak el chu a hne theitu um sun chu nuhai hin. Chun a dawn nawka kei hril nuom nawk chu, chuongchun Adam le Evi chu Lalpan malsawm a, rila ra nau malsawmna khawm a pek. Chuleiin chun chu malsawmna chu thlatu suina chu pasal tienga sui ni hlak sien la khawm, rila ra malsawmna an hang dawng hin, vawisun ni chena Lalpan ei siem mihriemhai nupa sungkuo hung indin hin, nu hi an hlu em em el. An hlutna hung inlang suokna chu nauhai chunga a nih. In nauhai chunga khan in hlutna kha inzawt seng lovin suklangin a um a nih. Chuleiin chun vawituk zingkar huna hin pa ta ding chauin in hlu naw, pasalhai ta ding chauin in hlu naw, nauhai ta dingin nuhai in va hlu de. Chuleiin chun nu po poin mani nau in hmangaihai, in hmangai a, dawt taka in enkawl khan iem a na an lang chu. An mit hi an tlung hli hli a nih. Ana chu Bible-in nu fel a tihai chu an ni ding a nih. Nu ringum a tihai chu an ni ding a nih. An pasalhai lak an inza, an pasalhai mu ding lak chun an lu khum a, lu khum lo chun pasal khawm an hmu ngam naw. An pasalhai bul khawm bu an fak ngai naw, an fak ngam naw. Chuleiin chun insung an enkawl a, iengkim a fel thlap thlap vawng a nih. Chuhai chu Bible nu fel, nu ringum a tihai an nih, an ni der. Lalpan a mi siem hangsan taka, miin an nun a nunpui kuoin nu fel, nu ringum a tihai chu. Chuhai chu thlarau mi nu an na. Chuhai chun pa enkawl, nau enkawl, sungkuo enkawl chu an nia khan an thaw ding, mi mawlhai ta ding thlarauin an hriettir a, a varhai ta ding khawma Lalpa thlarauin an hriettir a, mit varna an neitir a. Chu insung hlutna chu a hung inlang dawk. An hlutna hung inlang dawkna chu, chu insung chu thlarauin a hung ra dawk ta. Thlarauin a hung ra dawk ta. Chu insung chu thlarauin a hung inchawr dawk ta. Chu thlaraua hung inchawr dawk sungkuo chu a bik takin khawvelin an pak phat phat khawma aw, Anni sungkuo sa chu a pa fel em a nih ti nekin a nu kusa nih. An nupui nu fel em an naw. An nupui nu thlarau mi em an naw. An nupui nu a nau enkawl hai, a nau enkawl dan reng saw an naw. An pa enkawl dan reng saw an naw. Chu chu khawvel mihai khawm an hmu dan an ta chu. Kha khan ei lut zie, eini thil ei lo thaw thei zie le eini thil thaw theina Lalpan a mi lo phum ruk pek zie kha a hung inlang a. Thlaraua pa hi thiempu tak sungkuoa ni sien la khawm, ei ram thlusie mek ta le, ei ngirhmun enin a bik takin Lalpan special taka a siem dan, a mi siem nuhmeihai Lalpan mi siemna san tak hre chiengtuhai insung chu thlaraua a hung inchawr dawk a nih. Chu phat phat an le, khawvel mihai khawma an lo hmu a. E khei, a nuhmei reng, a nu reng sa fel em an naw. Ama chu a thaw dan reng, insung enkawl dan reng sa, sungkuo hlawtling naw ding zie zang an lo ni le. Annawleh sungkuo mi ngainat naw ding an lo ni le. Sungkuo chu anga mi lut suok an um naw ding dan um lo va. Inkhat nu tak sawng ti a hung ni ta nawk a nih. Chuhai hlutna kha chu khawvelin a man naw nih. Khawvela rosumna man naw nih ti. Kha chu nuhai kha hi ni vawisun hin. Nuhai chuong ang ngirhmun kha chu vawisuna in ngirhmun hi ni. Chuleiin chun nuhai ngirhmun Lalpan a siem dan hi a siem sa le ni. Pasal le danglamna iengkhawm a nei naw. Chuleiin chun Thlaraua Lalpan nuhai hi hmangruo poimaw taka a hmang hlak cheu a, la hmang pei bawk a ti cheu a, khawvel sukdanglamtu khawm nuhai hi in nih. Vawisun in chawimawi in phu a, kawng tinrenga khawvelin nu ṭha hi a mamaw zuol a nih ti hre thar ei tiu. Mani hlutna hria, Lalpan mi siemna ang san tak hrein, khawvelin nu ṭha mamaw nih, ei tulai khawvelin. Chuleiin chun ei hlutna a ṭawngbau a inpak lum lum el ni loin Bible-in a mi siem dan special taka hlutna hi hre tharin, nuhmei Lalpan an din dan. Hieng ang hrima chuong ang dinga chu Lalpa mi lo indin an naw ka nih ti hre tharin, Pathienin ei nina ang zawn taka, a mi siemna ang zawn taka ei nun ei hmangin, khawvela nu ngainat um, nu hlawtling, khawvel sukdanglamtu le Lalpan a hlutna khawm lungman tamhai nekin an sang dei a nih ti ang hlutna nei nuhai kha ei ni pei ding a nih ti hi vawituk tawite ei hang suklang ni raw se. Lalpan a thu ei suklang ei chan seng thar malsawm pek raw se. Pathien kuom.